Kwapekera uthenga kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kupita kwa anzathu achisilamu akuluakulu. Lero ndi zonena kuti anzathuwa ali ndi chiphwando kodi akusangalala akuti kuli idi kunja kuti magayizitu. Idi yakenso nditino tifotokoza bwinobwino akuti Idi al-Adha. Tingowerenga kaye zikalatazo kodi akuti bwanji Peter Mutharika kena kuti dzakambapo zokhudzana ndi idi imeneyi. Kodi mesa anthuwa asangalala idi chaposachedwa pompaso kodi iso nde iti ayi nde tifotokozetu ndi chikalatazo akuti Thursday 28th May 2026 settlement on Idi al-Adha. Kuti uthenga umenewo ndithu leloli ndithu tsiku lake uthenga okhudzana ndi Idi al-Adha. The First Lady and I extend our warmest congratulations and best wishes to all Muslims across Malawi as they celebrate Eid al-Adha. Akuti twine pamodzi ndi amayi afuko amayi getu tikupereka mafuno abwino okhathamira dzandithu kwa anzathu onse achisilamu kuno ku Malawi pamene akusangalalatu chikondwerero chimenechi cha Eid al-Adha. As our Muslim brothers and sisters gather to commemorate the values of obedience, sacrifice, and charity, we urge all Malawians to reflect on the importance of unity, peace, and love for one another. Akutitu pamenetu abale ndi alongo athuwa achisilamu akusangalala ndithu pamene akubwera pamodzi kudzakumbukiratu zinthu zofunikira kwambiri ngati mwina mwake kumvera, kupereka nsembe komanso ndi kuchita ntchito zachifundo. Ndi zotitu ife ndekuti tikuwuzidwa amalawi tonse kuti tiyambe kumasinkhasinkharu zakufunikira kotino tonse tikhale amodzi, kufunikira kwa umodzi komanso ndi kuti mtendere pakati pathu komanso chikondi kwa wina ndi mnzake. We wish the entire Muslim community a peaceful, blessed, and joyful Eid al-Adha. Eid Mubarak, Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi. Akunena kuti tikuwafunira zabwino zonse azathu achisilamu onse kuno ku Malawi, community yawo yonse, banja lonse la chisilamu kuno ku Malawi, kuti notu pakhale ndi kuti mtendere komanso ndi notino madalitso okhaokha ndi chisangalalo mu chikondwerero chimenechi cha Eid al-Adha. Eid Mubarak, mafuno abwino amenewo a Eid ndithu kwa inu, kusangalala ndithu mokondwera. Akutitu ndine kuti Professor Arthur Peter Mutharika, President wa dziko linolitu la Malawi. Zikuyenda motero magayi. Tikambe zotani kodi apa? Nkhani ndi yachisangalalo chimenechi akuti cha Eid al-Adha. Tibwerere bwanji pang'ono pa chikalata cha Peter Mutharikachi. Saidi ina ende mafuna mpange check apa. Muona apa? Muona kuti ikuoneka kuti ni nkhosa yeti, nkhosa kayataonani, nkhosa yo. Okay, chabwino tichoke pamenepo ndiye tiyambe kufotokoza zokhudzana ndi chikondwerero chimenechi kodi chimachokera kuti ende chimatanthauza chani kodi. Anasangalala Idi chaposachedwa pompa. Mukayikumbukira, abalewa anasangalala Idi chaposachedwa pompa. Panopa akuti iso ndi Eid al-Adha. Okay, Eid al-Adha imakondanso kumatchedwa kuti no festival of sacrifice. Chisangalalo ndi kuti chokhudzana ndi kuti ndi chani, ndi nsembe, kaperekedwe ka nsembe. Ndipo iyi ndi imodzi ndithu mwa maidi omwe amakhala kuchire pali Idi ija, Eid al-Fitr imene inachitika ija, ndi kuti ndi Idi yokhudzana ndi kuti ndi za chisangalalo chokhudzana ndi kupereka nsembe choncho. Amakhala kumbukira kupereka nsembe. Nderu tione kuti kodi izi zikuchokera patino kodi. Eid al-Adha imakhala kuti kuzungulira pa nkhani zokhudzana chikhulupiriro, kumvera komanso ndi kuti kuchita ntchito zachifundo. Mwazona pamene imakhala kuzungulira pamenepo ndeti tingofotokoza bwinobwino kuti story behind ya imachokera pati. Kani ndionena kuti chisangalalo chimenechi chimakhala chikupereka ndithu ulemu kwa Prophet Ibrahim, achikhristu numati Abraham. Nkhani yake ndi Abrahamu rapa, kunena kuti iyeyo atawuzidwa ndi Mulungu kunena kuti ndikufuna upereke nsembe mwana wako yekhayo, anapezeka zonora anamvera, anaiso ndi chikhulupiriro, ndikupita nkuteka mwana wake Isaki kuti akamutani akampereke nsembe kumene kucha.
Panayi zinthu ngati ziti zimenezi ndi mukhoza kuona nsembe ilipo pakubwera ndiye kuti kumvera kukunenedwa kuja komanso ndiye kuti chani chikhulupirironso chili apopo. Ndi kumene kuja kunapezeka zonena kuti basi Mulungu anaperekano ndiye kuti nkhosa. Nkhosa ija timayiona paja mwayikumbukira? Anapereka nkhosa mawu monena kuti ndiye kuti mwana uja aphedwe. Mulungu anapereka nkhosa kuti ayi tatenga nkhosa iwe upereke nkhosa ndaona kuti ndi womvera ndithu koma usati uphe mwana wako m'malo mwake upereke nkhosa imeneyi. Mwayiona? Ndiye kumakhala ngati kwambiri kukumbukira kuno ngati Asilamu akuyenera akhale ndiye kuti omukhulupirira Mulungu kwambiri ndi mtima wawo wonse. Kumukhulupirira zoti kuzipereka kwa toto moyo kuja kuti akhoza kupereka china chilichonse ngati pamene apangira Abrahamu komanso ndiye kuti kuona nkhani za chifundonso pamenepo zimakhala zilipo. Ndetu sizokhazo yayi. Chimene chimachitika before ndiye kuti ija celebration imene ikuchitika Eid al-Adha isanachitike imayamba motani. Pamakhala zonena kuti anthu amanyamuka kuchoka dziko lonse lapansi kupita ndiye kuti pa ulendo woyera ku Hajj, amati the Hajj pilgrimage, ndiye kuti kumeneko ku Mecca. Mwayioneti? Amapita ndiye kuti ku Mecca komwe ndi ku Saudi Arabia kuja malo oyera kwambiri, makamaka achisilamu amapita kumeneko. Akakafika kumene kuja ndiye kuti kumakhala ndiye kuti kukagwira ntchito zokhudzana ndiye kuti ndi chani ndi zauzimu choncho kukapemphera ndi anthu aja amapanga zimenezo ndiye kuti kwa masiku 4. Pamene masiku 4 aja atha ndi pamene ndiye kuti amapita kukapanga zinthu zina zake ndithu timapembedzero tina ndi tina zachikhulupiriro izo pa phiri la Arafati. Ndiye pamene pajapa akamaliza kupemphera yonchija ndi pamene kwa masiku 4 aja kuperekanso ndiye kuti kupanganso ndiye kuti timaritual tosiyanasiyana pamenepo zachipembedzo basi kumapezeka zonena kuti amaliza ndiye kuti tsiku la namba 4 basi kumakhala Eid imeneyi ndithudi. Ngati ndiye kuti panopa tikukamba zoona kuti masiku apita 4 akhala ndiye kuti akupemphera akupanga zimenezo ndithu ku Mecca uko amaliza kenakono ndi pamene kwapezeka zoti basi Eid yayambika kusangalala tsopano. Now kodi muri amapangapo rituals timene ndi chani kodi chifukwa chimachitika ndi chani? Tingoona kuti zimene zikufunikira mu holiday zichitika ndi chani koma zikufunika zichitika ndi chani? Number 1 ndiye kuti ndi Eid prayer. Mwayioneti? Anthu amene azipemphera tsopano nthawi yachisangalalo masiku amene akupemphera. Mabanja amene ndiye kuti azidzuka ndithu mwachangu kwambiri osamachedwa ku mzikiti mwachangu kwambiri kuvala ndiye kuti zovala zabwino zija basi tikupita ndiye kuti kukapemphera ndiye kuti ku mzikiti komanso ngati kulibe mzikiti ena makasonkhana pa ground ndithu kukapemphera limodzi akakhalapo ochuluka basi izitu zimachitika dzuwa likangotuluka kumene. Mwayiona imeneyo? Kuchiko pamenepo ndiye kuti kumabwera nkhani ya the Qurbani yomwe ndiye kuti ndi sacrifice nsembe tsopano nsembeyo ayipereka motani. Ndamakhala akumbukira nsembe yomwe ija ya Abrahamu kunena kuti mabanja amene angathe kukwanitsa ndi zoti iwowo ndiye kuti akagula ndiye kuti kaya ndi nkhosa kaya ndi mbuzi chabe kaya ndi ng'ombe kaya ndi basi akatero ndiye kuti ngati mbali imodzi imene anapangira Abrahamu moja kenako basi ndikutani ndikuyipha ndithudi. Ndiye akayipha chomwe chimachitika kumakhala ndiye kuti lamulo la katatu imeneyo the rule of thirds. Katatu ndithu kupanga zinthu patatu. Chamachita amatenga nyama ijedi akayipha ndiye kuti kaya ndi mbuzi ija kaya ndi nkhosa ija amayidula ndiye kuti mapisi akuluakulu atatu. Mapisi atatu akuluakulu. Pisi yoyamba ndionena kuti imapezeka zoona kuti banja lija limadya pisi yoyambayo. Pisi yachiwiri amayitenga ndikuyipereka ndiye kuti kwa anthu ozungulira banjalo ma friends azinzawo onse maneba kayaso mwina achibale ena amene azungulira pachani banja limenelo. Ndiye kuti pisi yachitatu ija imapita ndiye kuti kwa anthu osauka amene ndiye kuti akuvutikiratu kuwapasa kuti nawonso yayi asangalale nawo ndithudi. Komatu ndiye kuti zonsezi zimakhala zikuzungulira pa nkhani yoti pamakhala chakudya banja komanso ndiye kuti modzi kupangira zinthu pamodzi. Anthu aja amabwera pamodzi kupemphera limodzi, anthu aja amagawana zinthu zija komanso amakhala ndi nthawi yoyenderana kusangalala ndithudi kuti izi zawayanjanitsanso abwere pamodzi ndithu.
Ayi izotu ndi malingana ndiye kuti ndi chipembedzo cha Chisilamu mmene amaziyendetsera zimenezi. Ena zinoti iwe ukunama iwe, akuluakulu I do my work. Izi timapita ukazisanthula kwenikweni ikoko. Koma nkhani zake ndi zimenezi ndithudi. Tikambe chonchi mafuna abwino kwa inu anzathu a Chisilamu pamene mukusangalala chikondwerero chimene cha Eid. We wish you well, eti akuti.